Okay, exercise 4. A pendulum bob is suspended by a light string. Length of 100 cm is pulled aside so that the string swept through an angle of 10 degrees with the vertical. After it released from rest, determine the period of oscillation. So by using equation of period of pendulum, so T is equal to 2 pi sed L over G. So substitute L with the 1 meter and divided by G is 9.1, the constant value of acceleration due to gravity. So you get the time is equal to 2 seconds. Next, determine the speed of the bob when it reaches the lowest point of its path of the motion. So by using the equation, you can use the conservation of energy. Okay, so compare the position of energy initial and energy final. Initial point is the position as the type of energy is potential energy because ada H lah. And then bila sampai bawah ni, H dia kosong tapi dia ada kinetic energy. So energy 1 ada mgh, energy 2 ada half mv squared. But before that, before you want to determine the energy 1, you have to determine the value of H here. Berapakah nilai tinggi dia? Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, ini adalah length of pendulum. Also, this one is length of pendulum. Okay, tapi bila kita kira untuk triangle, kita keluarkan. So, kita akan dapat macam ni. Okay, so ini kita denote sebagai X lah. Sebab kita tahu kalau X campur dengan X campur dengan X, kita akan dapat balik length. So, kita nak cari H. So, kita nak cari X dulu. Kat sini. So, dapat X. X sama dengan L cos theta, cos 10 sama dengan X bahagi dengan L. So, X sama dengan L cos 10. So, X sama dengan 0.98 meter. So, ini adalah mode degree lah sebab 10 degree So, saya pun tolak lah. 0.985 lah tambah satu lagi. So, we get value of H is 0.015. So, saya pun masuk dalam ni lah. Okay, so G times with H equal to half V squared. So, V we get 0.54 meter per second. Okay, or the other ways you boleh guna. Let's say you tak nak guna conservation of energy, you juga boleh guna sebab nak cari speed of the bob kan. Jadi, bila dekat mana? Lowest point. So, dekat lowest point, as you know that, dekat lowest point ni maksudnya daripada position E1, dia nak pergi kepada E final, dia akan melalui amplitude. Maksudnya pergerakan dia ke sini, dia akan melalui daripada amplitude kepada kosong. Okay. So, jadi, kita punya, panggil apa? V maksudnya dekat lowest point, kalau masih ingat lah, dekat lowest point, kinetic energy kita maksimum. Okay. Jadi, kalau awak cari velocity dekat sini, dia sebenarnya adalah, dia nak cari velocity maksimum lah, dekat lowest point tu. So, awak boleh guna juga formula V maximum is equal to A omega. Whereas A ni, you kena cari dekat sini sebab amplitude dia. Jadi, inilah A. Okay, macam cari A. So, A sama dengan, you boleh guna sin lah. Sin 10 degree. Darab dengan 1 lah. 1 tu di mana dia punya hypotenuse. Okay. So, I akan dapat yang ini adalah sin 10. So, 0.173 meter. So, dapat itu adalah dia punya amplitude. So, 0.173 darab dengan omega. Omega kita ada period dekat atas tadi. Okay. Period dia 2 second. So, kita nak dapatkan omega dia adalah 2 pi bahagi dengan period. Bahagi dengan 2 second. So, akan dapat pi. Okay, pi darab dengan 0.173 darab dengan pi lah. Dia akan dapat sama jawapan iaitu 0.54. Boleh? Sepatutnya dapat sama lah. 0.54. Sama. Okay. So, mana lagi rasa mudah untuk awak? So, awak boleh gunalah. Saya bagi optional. Kalau saya suka lagi guna Vmax sama dengan A omega. Tapi awak kena faham lah yang waktu speed of the bob when they reach lowest point sebenarnya menunjukkan bahawa maximum speed. Sebab kinetic energy kita maximum bila dia ada pada equilibrium position. Okay, masa dia bergerak lah, bukan dia duduk statik. Kalau duduk statik tak boleh lah sebab tak ada kinetic energy waktu tu. Okay.
A particle of mass 4 kg undergoes simple harmonic motion. Figure show how the potential energy of the system change with displacement x. Determine the period of an object. So first, you kena kenal dulu. This is potential energy graph. So kalau dia baca 0.2, dia punya amplitude yang paling hujung. So bacaan U adalah 10. Maka you boleh guna formula of potential energy U is equal to half m omega squared x square. So 10 setengah, mass adalah 4, omega nak cari, x square adalah 0.2 times 10 to the power of negative 2 power of 2. So you akan dapatlah omega is equal to 1118.034 radian per second. Okay, from omega, you can determine the period is 2 pi over omega. So, substitute value of omega. So, you will get 5.62 times 10 to the power of negative 3 second. Okay.